आंले के बड़ो सेजाया जे बड़ो आनी छाक चालाई बन आनी लांगमानी आंले के बड़ो सेजाया जे बरं आनी छाक चालाई बन आनी लगिनी दाबी मल फैगोन हा kaisa kok norok bai kisa share khani musungo omhai tongmorono khai asuk sayata joto borok ya baksa baksa borok tongo nogo chuang nungkhe dogan padogo thangmani thingno nini rang bai nungo sawo thungo tas tungo doganogo asugui phiaba tini sini sere rok nugui tongo hingke sini somaj abhani ngi thanai haidiba hingke abono mohai tongmorok khe belek no bisiri kalai uta angka mohai tongmorok